Nah, udah. Ko daerah kekuasaan nan cari karah-karah siko mah. Cari karah-karah ko ndak lah buliah, Uda. Wah, nyo lah ado tampek-tampeknyo mah. A nan dapek siko, deh. Dek. Awak ko. Jan lah. A nan dapek siko, deh, cok urang. Iko nyo campakan urang siko nak tu. Lah ado namo awak siko mah. Jan dah. Eh, tanda tangan, eh. Mano? Awas, dong. Ado namo awak sinan, cari siko. Alah, nyo itu dapek lah tadinyo. Ha, duo buah dapek siko tadinyo. Lagi cek lain. Bisiak jan cari siko nah. Ni dari ma kawan tu? Yo, dari kampuang sabalah. Oh. Awak dek biaso siko cari-cari karah-karah, tibo se kawan nampak awak. Tu sakik ati awak. Yo, mintak maaf lah. Samo-samo seorganisasi karah-karah namo lah. Udah terlalu kejam lah. Awak bawa isen sado. Eh, main awak kah? Hai, bisiak jan kamari dah, dak? Tak duo lai. Serakah udah namo. Eh, kena tokok cek lai ko. Tu kama udah lai? Cek, cari embe, embe. Ah, turi wak. Ah, gampang pitih masuak ko nah. Wak tunjun cari karah-karah, rancak. Wah. Alah, turi wak. Izin awak cari karah-karah siko lai, eh. Jadi, tapi wak capek, gampang nyo. Kawan turi se awak. Ayolah. Oke, duduak, Cenung. Duduak, anu. Ih, cari karah-karah udah ajak awak. Tanang sajo lah, kawan. Namo sia lah? Deski. Wak Dola. Oh, Dola. Wak tunjun di Dola, eh. Caro cari karah-karah yang mantap, ah. Iyo. Dola kan kini kan aqua se nan Dola cari kini lah. Bilo wak ka kayo model tu dah. Biaso nan lain lai bagi. Bara barek aqua dah Dola. Sabana mah, tujuan nak cari karah-karah ko, ado duo manfaat awak cari. Ya. Kalau awak budidayakan, awak pambunuah ko rancak-rancak, ah. Walaupun iko ndak barago pitih, walaupun bara dinilai, nyo bali 100 rupiah, tapi nyo bisa manfaatkan labiah dari pitih 100 rupiah. Wah. Yo. Ndak picayo, Des, tu. Yang pandai ambiak ae kah? Ndak picayo, Des, eh? Tak, ndak ado bukti tu, ah, ka picayo awak dah. Ah, ka kampuang awak, ndak usah jadi karah siko. Ah. Cubo caliak sabanta je. Nah, turut pe awak lu. Nah. Jatuh beko baru awak cari karah-karah, baru awak kolaborasi cari karah-karah duo lu. Sah. Nah. Sah, ha? Pokoknyo komunitas karah-karah ko harus solid lah, ndak? Ni marah. Marilah, nah. Tapi ka kampuang awak tu baliak je. Ananda, iyo, sabanyak iko dapek lu. Leh, alhamdulillah. Leh, leh, ado tiok ari masuak kan. Jadi, usahanyo lah dek kawan-kawan cari manfaat gitu. Baduo, Dola mah ko sia ko? Reski dah. Oh, Reski. Ya. Kawan apo ko? Dari ma ko? Samo saorganisasi karah-karah gitu. Oh, lah ado organisasi karah-karah ini yo. Mantap, mantap, mantap. Walaupun karah-karah, eh. Nah. Oh, wak banyak tu karah-karah ka rumah mah. Mangkonyo bak kecek awak tadi, mudah iko lah Pak Nanda di manfaatkannyo. Mangko nilai jualnyo tinggi jadi lai. Tu yang karah-karah kuku sampai apa? Ado nampak dah. Oh, yang itu. Ah, itu tu contohnyo. Itu sekitar 70 persen lah seperti itu dulu. Kalau wak olah untuak naiak ka jadi hidroponik nyo beko. Di tanaman sayua lah beko di ateh tu. Misalnyo panjang. Ya. Mungkin labiah apo je beko siko di dalam. Baa caro mambueknyo kawan-kawan tu sadang mangarajoan di dalam tu. Pas itu sih apo sado tu lah. Ah, yang dicari tadi. Ko timbang siko. Ah, kan nampak, ndak ado yang, pokoknyo tu namonyo bahan limbah lah tu, bahan apo bisa digunoan gitu lah. Nampak ado sikit lah. Ah, kecek ndak barago ko lah. Ini sadang manyiram-nyiram. Ya. Bapak, wak tahu lah, Pak. Dah. Buka yang nyo bawa dek Deski tadi, kawan Dola tadi. Buka lah samo-samo. Kalau bisa awak praktekkan lo langsuang gitu ah. Mudah-mudahan bisa lo ngarajoannyo di rumah. Untuak kawan-kawan tu. Ya, ya, ya. Bah tu. Bia awak bulian-bulian surang, iko dah tu, antah kamari ko. Ndak, tangguang lah tibo di siko, cara praktek wak dulu. Tangguang lah tibo di siko, jo buka lah. Beko dicari-carian, ba kondisi mineral bekas ko, rincuik ka ko. Atau lai masih utuh gitu. Bia ndak dah. Bah tu ndak tangguang tibo siko. Iyo lah, tibo siko. Beko ambo ganti ko. Lain, ndak sasuai ke aragonyo jo arago di lua ambo ganti doh. Laki, tinggal lah siko. Kabel-kabel di bawah sana. Yo, kabel bawa lah pulang. Yang paralu awak kan butuh-butuh bekas sajo. Yang pakai mineral bekas sajo awak paralu. Awak. Kalau tinggal sajo siko. Bia ndak, kalau awak bawa sudah pulang ko. Nah, nah, pakai tu. Kalau kabel tu bawa lah pulang. Yang tinggal tu kan butuh-butuh bekas tadi tu. Yang kau olah gitu. Eh. Kok tu, kok dalam ko? Kok mirip punyo base camp mah. Eh, iyo mah. Iyo punyo base camp mah. Iyo, itu ya. Iyo, ko baa caritonyo ko? Di ma dapek ko? Serak-serak di lua lah. Cuma ko ndak baguno lah. Baa kawan Dola ko. Kami Tagana Kota Solok, selama masa pandemi yang melanda Indonesia pada umumnya, khususnya Kota Solok, kami manfaatkan melalui program Budikdamber, dan progres ke depan kami akan coba lagi eksplor tanaman hidroponik, mungkin juga ke arah akuaponik. Khusus untuk masyarakat Kota Solok, agar dapat kita manfaatkan pekarangan sekitar kita di masa pandemi ini, seperti budikdamber tanaman hidroponik dengan memanfaatkan limbah bekas yang ada di sekitar kita sebagai media tanamnya. Tagana Kota Solok, are you ready? Yes. Nah, buah dapek sih dari nyo. Lagi cek, eh. Bisi kan jadi sekolah. Mirip punyo base camp mah. Iyo, mah. Punyo base camp ko, mah. Iyo. Ini apa? Di ma dapek ko? Serak-serak di lua lah. Serak ko ndak baguno lah. Wah, kawan Dola ko. Eh, mangaduak sajo, Mak. Begini, deh. Sini, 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 cabut, cabut, cabut. Tagana Kota Solok, are you ready? Yes. Yes, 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 yes.